Kurian itu hata, namarlas ni roha, apala di pesta Natal na padua honon, si kok malas ni rohata, ala toktong bui hita bongot tubagas joroon, songoni nang akka ruas ni hurian na adong nuang tong mangadupi akka hamaulon, ala ni akka situasi jala ditongan ibagas nang payutihut ibadah perayaan Natal na padua honon. Salani di hamuak ka amanginang disomahami parhubas ni huriaon lao pasahaton selamat hari Natal tuhamu salugutna laos di pesta Natal na padua honon ma tapatupa padidion sakramen padidion na badia alanima tapayutihu may dibagas salas ni roha laos dibagas satikyoma upasahat tami tuhamu amanginang selamat hari Natal madihita salugutna. Pamuhay Huria na hinopop ni Tuhan Yesus Kristus, pinuji madebata adi topot do bangsona ala holong ni rohana tujolma na tinoppanay. Ala nii mangasahon holong ni rohani Tuhani upasat hami ma Tuhamu saluhutna. Selamat Natal damani ni batama saor tuhita saluhutna. Ima tutu ay songonodo holong ni rohani di bata di purtibion pola do anak nasa sadai di lehon asa unang mago karut na porsea di ibana asa hanguluan nasa liling-liling na di ibana alani i hami pehdo naima di pesta Natal na padua honon. Selamat hari Natal ma di hamu parhalado nami. Tung sumurung do las ni rohatta sadarion mamestahon ari pesta Natal padua honon. Ala tongon di hari Minggu nuaing pesta padua hon tapestahon. Alani i say digohi Tuhani ma dihita asin rohana alanunga gabe daging hatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon songon topik ni minggutta sadarion gabe daging ma hatai Nunga duhi dahami hasangapon nai ima hasangapon ni arak sasada nasian amai gok asni roha dohot hasitongan atong las marohatta tauka marohatta be maredde mahita majakkon rajatta marolopolup mahita maredde mahita siap bukwedde 605 ayat sada rodi tolu lasma roham. Roham Tuhan karo gumong kang sasude Oka roham kakon raja marende masude marende masude marende marende masude Tano ng laut harangasi ng awang-awang Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon
Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hamima hasangaponna, songon hasangapon ni anak sasada na sian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami, amane Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, sa pinuji ma guarmu na bariyai, ala naung titikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami sian haholomon tuhati urun, jala di padumu ho do hami, naholang sian ho, gabesaor muse dohot ho, gok halalas ni roha do hami ala ni i, sa jalo ma hamoleteon nami ni roha nami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Marede siap bukede o nomor 114 ayat 1 2 Roma 2. Paluai dame binoan mudang natarasami oh Tuhaki asima rohami oh Tuhaki saya jalo matangi yang nang edeki songon si Maria inana martuai wana amat tua ala harolomi. Tangion hamuma patik nirebata di pesta Natal paduahon sedarion ima natar surat di Jakobus 4 ayat 7 rodi walu atong oloi hamuma debata alo hamuma sibolisi dungi mapaurus ma ibana sian hamu Pajonok hauma tu debata dungi pajohon nama tu hamu paiyas matangamuna hamu aka berdosa jala pabot termaro hamuna hamu akan nomor 2 roha ido sahatna atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulaon na partu-patimi. Amen. Marede siap bukede nomor 51 ayat 1 2 tole puji mah Tuhatta. Tatopoti madosata nagudangi tuado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banwagijang hodo napatupahon hasesa ni dosa dihami halak nadangolon
marhite-hite anak kaholongan ni roham, saya si maroham dihami, akka na mangarsakod dosa nami, saya sahapi ma tubagasan rohanami, hasesani dosa nami i. Lehon ma tuhami todim na bariyai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asahot rohanami marhapor seaon, lao manggotapon nasa dosa dohot roha di portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan Yesus Kristus anak sasada ni debata asi maroham dihami. Sase sama dosa nami saluhutna. Ale Tuhan Jehovah nagok asi ni rohado hasit tongad diho. Sian hamoron mudo hami saluhutna majalo jalamangolu. Asi maroham dihami. Say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Say sesa masaluhut dosa nami. Ho naong gabi daging jalamaringan di tonga-tonga nami. Amen. Tabagi mahata baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosatta. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah nunga diasahi ho ahu marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilujai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadiriokku. Jaladang be hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na digijang. Amen. Tapi kema kor agape diuduti kor letare.
Maret de Mahita Syabuk Kedar 52 ayat sada rodi 2 hatua utdo. Hatani debata turpuk epistel di minggu jala pesta Natal paduahon sadarion tersurat di Yesaya 52 ayat 7 rodi 10. Lehet nai di atas ni akka dolok akkapat ni perbarita nauli na patubegehon hadameon na mamaritahon barita nauli na patubegehon hatuaon na madok tu Sion debatamdo bakit raja. Suara ni jolma parhamumu, akka dipangiar be suarana rap marolop ay adok bohi be di idana sida molo mulak Jehovah tu Sion. Pangiar ma suara munah rap marolopolop mahamu ale akka pasipasi ni Jerusalem ay nunga marpangulahi rohani Jehovah mida bangsona nunga di palua Jerusalem. Nunga pola di patoltol Jehovah tangana na badiai dia dopan ni salut bangso parbegu jadi salut ujung ni tanoon marida hatuon ni debatata. Ido sahatna martua do akka natumangihon hata ni debata jala naupepsa. Amen. Kor virtual ina. Batu
Meredes ya bukeden nomor 47 ayat 2 rodi tolu aut nasaribu haliganda. Taha tidak koma hapor seatai songon nahi na tidak kon ni dongata sa hapor seaon di sadok purtibion rap mahita madok au porsea porsea sudah. Amin. Tapi gimana titing di huriata. Huria naik hanoongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus. Tatangihon ma tikting namasa di huriata. Di minggon ima minggu 26 Desember 2020 sada. Goar ni minggu sadarion digoari minggu pesta Natal paduahon dohot topik gabe daging mahatai. Paduahon jadwal parhobas. Bibel Pro Asni Samsia Sibarani Marhobas di Parmingguan Arian pukul 10 WIB di HKBP Pos Parmingguan Cirarap. Napatuluhon danak nasorang. Di hari Rabu tanggal 2 Juni 2021 naung salpu di basa-basaho tuhatta dosada danak bawa tu keluarga Dapot, Marogawa, Simamora, Rosalia, Boru, Hutagalung, Namaringanan, di Perum, Permata, Panongan, Wik Opat, Ipasdo, Danaki, Suang Songoni, Nang Natorasna. Napapaton, Padidion, Nabadia. Di hari Minggu sadarion 26 Desember 2020 sada di Parmingguon Arianon di Patupa Huriata do
padidion na badia, tuwalu halak dak danak, pitu mai dak danak bawa, dohosada dak danak buru. Napalimahon, pesta parningotan hatu tubuh ni Yesus 2020 sada doho tau baru 2022. Pesta paduahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Natal paduahon di hari sadarion Minggu 26 Desember 2020 sada ima pesta paduahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus jala papungu pelean khusus dohita tu radio Bona Pasogit HKBP live streaming di Patupa di Parmingguon pukul 10 WIB di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Pertanyaan ujung tahun di hari Jumat 30 sada Desember 2020 sada di Patupa Huriat Tado 2 hari Parmingguon ujung tahun Parpunguan Bodari ujung tahun Parmingguon Perjulu masuk pukul 10 onom WIB. Namar minggu wik 4 wik 5 dohot wik sada parmingguon paduahon masuk pukul 10 siawi. Namar minggu wik 2 wik 3 pra remaja dohot remaja na Poso Bulung live streaming di Patupa di Parmingguon pukul 10 onom wib dohot di Parmingguon pukul 10 siawib di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Pertanyaan ujung tahun keluarga. Sinosohon tusude ruas ni Huriata asa patupahon pertanyaan ujung tahun keluarga secara serentak di Bagas Tabi. Ima di hari Jumat 30 sada Desember 2020 sada pukul 24 WIB. Sop kopi acara pertanyaan di Pasahat Marhite, WA Group, WA Keluarga Manang Pribadi. Acara pertanyaan ini Boy Matajalo Sian Sintua Wik Tabe Manang di Konsistori Gerejata Manang di Sekretariat. Pertanyaan tahun baru di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 di Patupa Huriat Tado Parmingguon tahun baru masuk pukul 10 WIB. Dohot di Patupa Marhite live streaming di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Napaonopon sumbangan sian ruas. Tajalodo sumbangan sian ruas ni Huriata imana perjulu sian Dewan Marturia berupa 2 buah gitar elektrik, 2 buah ampli lengkap dohot kabel jail, 2 buah tas gitar, 2 buah stand gitar, 7 pitu salempang 5 warna, 1 buah stand TV, 1 buah stand saksofon, tu haporluan Parmingguon Garijata. Napaduahon sian keluarga S. Tobing CST DJ Boru Raja Guguk Wik Opat. Ima berupa wallpaper gereja dohot konsistori. Napatuluhon sian keluarga Sintua TM Pasaribu SE Boru Huta Barat Wik 5. Ima aksesoris Natal dohot gobar perjamuan kudus. Napapoton sian keluarga silain Boru Purba Wik 3 ima aksesoris Natal dohot ornamen Natal saitu hattama nama masu-masu keluarga napasahatoni. Napapituhon pelean. Pelean Parmingguon, pelean sekolah minggu. Hamuliateon dohot pelean bulanan keluarga. Boy mata pasahat
marhite sintua wik nabe manang dipasahat langsung tu sekretaris gereja, manang ditransfer tu rekening ni Huria, manang boy dipasahat marhite barkot Huria. Parhepengon, laporan parhepengon ni Huriata amanginang haha anggi nang ibot boy mata jaha dipael naung dipasahat Huria, marhite wea grup manang wea keluarga manang pribadi. Napasiahon torop ni ruas naro di parmingguon naung salpu. Torop ni ruas naro di parmingguon nang salpu boy mata jaha dipael naung dipasahat Huria, marhite wea grup manang wea keluarga nang pribadi. Napasapuluhon selamat ulang tahun. Parhalado rabdohot ruas ni Huriata pasahaton selamat panjang umur guk lasni roha matu sude ruas ni Huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 20 sahatu 26 Desember 2020 sada. Hata ni tuhata si peokota ima natar surat di Yesaya 12 ayat 2. Idama dibatado hatuoku ibana huhaposi jaladang mabiar au ai Tuhan Jehovah do haguoku dohot puji-pujoku dohot majadi hatuao diau. Akka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha dipael naung dipasahat Huria marhite grup WA manang WA keluarga nang pribadi. Songonima tikting namasa di Huriata di Batama nama masu-masu hita saluhut. Marede siapukede nomor 56 ayat sada roh di seterusna. Saya Roma Hamuna. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramu tiati-ati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata namarlas ni roha di pesta bulun, di pesta Natal na padua honon. Las rohata las buru pehita bongot bagas joroon dang bardiai bar sasitong na pesta Natal na parjulu do pesta Natal na paduahon lusdui na tapi di bagasan akka ibadai say pitor muru do ruas ni Huria naro tu pesta na bulun na paduahon ni jelas bagas satikom mah di patu pahuriata padidion nabadia tualu halak akan akon ni huriata di bagas satikom nang dibuan natorasna. Alanima hudok kami mah selamat datang di Hamuna keluarga saluhutna.
doh akka upungna tulangna na buruna do sude tutuh na marlas ni roha di bagasatikyon. Selamat datang madohon nami tu hamu keluarga besar akka nama buat danak na naing sididion di bagasatikyon. Jala dohon nai ma khusus tu hamuna selamat hari Natal ma di hamu keluarga. Mau lihat ma. Kurian itu hatta na marlas ni roha apala di pesta bulun na padua honon naeng marsaringar mahatani debatan nagabi ujahan di pesta Natal na padua honon ima barita nauli na sinurat ni si Johannes di bidu sada mamuk kamesan ayat 14 sahatu ayat 10 alu hujahahumma ayat 14 15 hamuaka amanginang ma songoinang saturusna kacoba ma laho maka majaha marsika soring sonom ma duduk di sini gabe daging mahatai jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon jadi hidahami ma hasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Aisian hamoraon na do saluhut kita majalo ima asini roha naso mar namotok. Dangdung adong na marnida di bata anak na sasadai na dia puan ni amai ibana do mamarita hossa Papa mahita majahon ayat na perjulu ayat 14 gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jalu hidahami mahasangapon na mahasangapon ni anak na sasada gok asini roha dohon hasitonga ima sahat ni turpuki salinay udok kami selamat Natal marihita saluhutna hurian itu hatta adondo sada barita nari baritahon baliga nari baligahon di tonga-tonga ni akka persauran perdalanan di nguluta sahat bagasan partikianon ido atrasongonomma tahe amang tahe asini rohayate ninna akka namakaliangi natongon adong honatobom sepeda motor tu mobil ada kecelakaan bah ngatuk habis si ujung ngamar mudari ngagai marsar tu aspal ini na jala adong na manada na honatobobi didok rupani bah hutad dado on didok iba nama urupi hamu majohami asa hubuak kami tu rumah sakit ninna na apala namai nodur mamerengi aka parmotori alai terhatot do nasida madok ni hamu aka amanginang tapai nodur do aka namar sepeda motor nakin bayi madah nunga terlebih tahu alana tu kantor rupiau kamu maju dah mau ngurusi soalnya masudnya lau sada-sadama na adong nakipai nodur na mamereng na hona tobomi na atu uluna tu aspal naung bermudari ala adong dope na torop ang dope akka pai nodur ang dope akka jolma na adong di sekitar kecelakaan ini didok mamuse hutad dadoon jala na fokus do dang adong hepeng na
Atong urupi kamu maju hami, asa huwa kami tu rumah sakit, alana bulu tu rumah sakit, bulu sadok kepeng, dang adong manang dihauhan nono, di jama pedaom, las di besubulan nono. Asa tormigor dihubasi, pitor sudema tutu, nasi dia majama sakuna. Masih ada sakuna madok, nung disa idada perupani, bah, tongod dak kubuan. Hebek kuba majo nina. Lama dogi be doa kanila bungna narak mendarat sakuna rupani lao sada. Lao sada. Dang adong be na adong tagamon pangrupiyo. Sada realitas ni kehidupan tayo di hamak kaamanginang di tonga-tonga ni padalan ni ngulut tahun. Ido asa nidop adong do dua macam asiniroha. Sada asiniroha naso marasiniroha. Mate. Asiniroha naso marasiniroha songon akka painodur nakin nama mereng. Natuki uluni sasalaki tuas palina kecelakaan. Jala toropado hita songoni sudah madok asiroha alai dang marpabahenan. Sudah mereng-mereng, sudah mainodur asiroha te inna alai dang marpabahenan. Iman ada konna asiniroha naso marasiniroha. Napa duahon jala napa duahon didok asiniroha na marasiniroha. Mula waktu satai. Na berjulu nakin asiniroha na somarasiniroha. Na paduahon asiniroha na marasiniroha. Didok asirohana alai adong. Didok asirohana alai ikon tersabung jo. Didok asirohana alai adong ido. Monang mau kita mau kaponi. Dari dia dulu rupani bulu seturbui ta sabung, bulu seturbui ta du tinakin adong sada kesan, berarti kita pe kemungkinan dari warna yang kita ucapkan bisa jadi kita masih dalam tahap yang pertama. Ilo tutu sana kone akka suara tokinon, didok asirohana alai ikodo marpabahenan. Ada action, ada pabahenan dang holan hata. Di bagasan ngolu na songoni ikon tinggil hita mabigi hata ni dibata na madok di bagasa trupukon di bagasan Tuhan Yesus do sikop jala ripas asiniroha. Tadi dah main para jolo na idok na di bagasa trupukon idok dungi gabe daging ma hatai. Kurian itu hata molo tapamanat taringot tu pamaritaon ni Arya hatu tubuh ni Tuhan Yesus di Injil Markus dan ada pola diberitahu di Injili di Mateus holan hatan di batanu marihite suruh-suruan tu si Joseph pipe diberitahu jalan di pamaritaon ni Apostol Paulus di Filipi 2 ayat 7 didok di rumah do dirina nina alai anggo di Yohanes Evangelium Yohaneson holan ido didok gabe daging ma hatai. Adong sada kira anekdot boleh di jaha dong atta na beribani luar biasa do habe halak Kristino bah inna bahasa dong halak luar biasa bedangi besudi tiap hari tiap minggu lahi majaha tan ibata bagai mo do lahi habe inna salah menterjemahon dak songone dekon na gabi daging mahatai tangina dang na gabi daging mahatai gabe boy mahita butong gabe boy ma nang banato gay mok ala gabe daging saluhut na law alay mulut tapamanat di hamak kaamang ala di bagasan paduhan gabe daging mahatai di sido apalatai tarida di sido apalat paltak di sido apalat tabering ipola lapatan ni hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Asa takas taboto hatu tubuh ni Yesusi dang asa gabi adong. Ngontot tadi.
Dan asa gabe adong, dada song kita jolma. Hadu tubuh ni Tuhan Yesus, tubuh asa adong, idong ko pertibio. Ido sama uas kita di akka na iliti nyadorna. Alai imana dada asa gabe adong, alai nunga adokian ibana. Gabe saor matu kita ima Immanuel. Ena adokia do ibana jala adong do ibana roli sairing ngasong na dok ni si Johannes Padidi di ayat 15 nakki di dok. Di hati dak ko si Johannes do ibana ainin na do. Odo ibana na huroki na rosia puliku jumolo do ibana adong asa au ay parjolohiad do ibana. Gebe sa padohan na jepeki di hamak ka amangin ang tarida taboto ma. Hatu tubuh ni Yesus dada asa gabi adong alai asa gabi jolma do. Haradio ni debata doi gabi jolma naung adokian ibana di bagasan hasangaponna. Nang adokian ibana di hade bataonna. Rade gabi jolma dada jala adong na gabi si pangasahononna di tonga-tonga ni Hamisia sonnaing. Alai tubuh ibana gabi jolma asa mamelehu diri na do akka amanginang. Gabe pilihan hasesani dosa. Asa manau do ibana. Mate ibana sikata. Asa tu ibana madia pehon. Nasa dosa ni hajahaton ni jolma. Hasa hajahatokku. Hajahatotta sudi di hamuaka amangina. Gabe dosa ibana. Naso tumadda dosa. Asa na gabe jolmai. Ibana. Malua hita siya dosa dogot kamatian. Asa gabi pelean. Pardinggana do ibana ay di bagasa Jesus na tubuhi di padenggan di batado dirina. Hita do na mardusa akka amanginang. Hita do naso deng gabi. Alay di bata gabi jolma di bagasan Jesus Kristus lau panenggato kita di bata. Patudus may jolo tunguluta akka amanginang. Buri patudusot di ngolun hita jolma. Namaol majalo dongan na mardenggan tu ibana. Nunga tumatay marsoba-soba alay sa tuktong mangisobut sogo ni rohana. Dito nga to nga ni perdalanan ni ngoluna. Gari nang marulan na badia na tuari. Tong dora dang buy mardenggan do dongan na hape di bata radi gabi jolma di bagasan Jesus Kristus asa gabe pardenggana kita tu di bata ido na di bagasan epistel nakina tabe uti-uti gabe jolma ibana ay di bagasan ibana bakit raja do di bata ido tajahan nakita ipayut bolo na dijahon ni mata situasi hobi nunga takas di pakulingi hata di bata hita na tuari di pesta Natal na parjulu. Asa takas sa sitong na jolmai miyang. Asa takas jolmai miya di Jesus di bagasan ngoluna. Ala di bagasa tikyon nang odol honon nama nang takas ma na parjolo maringa Jesus di tonga-tongata. Inang dohonon na. Maringa Jesus di tonga-tongata asa takas tahanguluhon. Bolo di sada Korin onom ay sa pulisya di dok sonon. Dang di boto hamu daging muna na joro ni debata di bagasak kamu naung jinalo muna siya debata dada hamu na puna diri muna. Di dok di sini. Asa takas di bagasan Jesus debata na gabi jolmai marhite to di parbadia gabi joro ni debata ma ngulum. Gabe joron di batama pamatak tau di hamu akka amanginang asa unang sembarang kape. Bolo na joro di batado hita asa unang be gabe inganan na asing tabain Jesusi. Asa unang be inganan na asing tabain Jesusi alay saha ma tu na idok na di Rom 12 ayat sada didok huapoi mahamu akka dongan. Marhite-hite asini rohain di bata pasahat hamu ma daging muna gabe pelean na mangulu. Pasahat tahu ma daging muna gabe pelean na badia. Nani halomohon di debata ima hadaulaton na marroha. Itulah ibadah yang sejati.
asa dohonot tama hape joro ni debata do hita akka amangina. Joro ni debata do hita asa maringan Yesus di tengah-tengah ta. Asa maringan Yesus di rumah tangga ta. Keluarga tai nang gabe joro ni debata. Huriat tai huriau nang gabe joro ni bata. Sotungdo mulut tahatai na pai mahon haroro ni Yesus na padua lihon gabe lupa hita sehelalap pita hape nang dohonon na saunari pe ikon gabe maringan do de bata ning ulum gabe daging ma hatai idu nang dohonon na asa unang lalap pita di paralapan jalan na padua ho didok di bagas satrupukon hapataran ni Yesus ima hinagok ni debata na parjolo idok di bagas satrupukon huida hamido hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan kurian itu hata holan mata ni haporsiao do na mampu mamerengi holan mata ni haporsiao do mampu mamerengi di hamua ka amanginang songon poso-poso na tubuh di bara ni pinahani anggo sosial mata ni haporsiao do mamereng hatu tubuh ni Tuhan Yesus poso-poso na di bara ni pinahani dibereng di poso-poso na sorangi songon poso-poso nagok akka hagalio itu sudah pasti mulu sosian mata ni haporsiao tabere mulu didok di bagasa trupogon asini roha haris grace anugrah si lehon-lehon dang alani hita alaitung alani holong ni rohani batanu mangalehoni di tonga-tonga ni padani ngeluton dang alani hajagota dang alani habong galota dang alani ulindeng gan ni basata ido didok takas nakidok hinagok ni asni roha ni bata di bagas Yesus ima marhite-hite asni roha naso marnamotok unlimited nakpihita ka amangin nak saya mula-hulak mangulah dosa saya mula-hulak kita mangulah dosa dakya mahiyang mudar ni debata dakya mahiyang mudar ni Yesus laho manesa dosa tai luar biasa do kan amangin nang saya mula-hulak kita mangulah dosa dakya mahiyang mudar ni Yesus laho manesa dosa tai pola tahe ditaringoti di bagasa trupukon si Musa pola ditaringoti ada apa dengan si Musa ay marhite si Musa do dilehon anggo patiki alai hinarkon ni Yesus Kristus menjadi asini roha do hasitongan tabo do akka amanginang si Musa adalah pemimpin yang luar biasa bagi bangsa itu ay marhite si Musa do di pasaha patik marhite si Musa do dileho patiki ikot takas do atusata si Musa di tengah-tengah bangsa Israel maca dibanggahon da sida do si Musa sibuan hata ni debata, sibua patik, sipaluan nasida, sian farhatu mana Mesir. Sebagai pendiri bangsa Israel, alai, buhado, tabereng. Sampai Alkitab juga mencatat itu. Macebel gadu peranan di si Musa. Pola masuk ibana tu ayat 10 pitui. Amanginang. Out sugari mate si Musa. Jalan di boto nasida di dia kuburan ni si Musa. Tusidu nasida pasti ziarah setiap tahun, setiap hari, setiap bulan. Laho marsoba bakal laho mamele kuburan ni. Di boto di batadui. Alanido didok ngongom ma ibana tu pamangan ni di bata dang di luas di bata di boto bang soi di dia kuburan ni si Musa satu bagai setikyon. Di pamangan di bata do kuburannya. Tapi yang bagai seperti kianon sampai orang juga bisa jarah ke makam seseorang. Aleleng di paluas di bata ini, didok ditutu di hata bataki ngongom di pamangan ni jauh bado anggo udian ni si Musa. Asa takas sudi nang dohonon nasi asa tertai sudi jolmai tu asini rohani di bata. Asa tertai jolmai mamereng tu Tuhan Yesus Kristus hata nagabe dagingi.
Ido yang dohonon na dihawak ka amang asa unang hulat tu patiki. Asa 00 si malolok taon tu asin ni roha tu hasitongan na di bagasan Yesus Kristus. Asa takas Yesus si manatahasi holi dang kuburani. Ya. Asa takas Yesus si matahasi holi di bagasan habor siat di bata ido lapatan ni pesta Natal. Itu lapatanna. Jenggo kita mungkin nggak bergeser. Mulu so adong makna Natal, makanan Natal, adak tuh adak sudah nomor Natalin. Ini. Ikos dong manangdang tubuh seorang Yesusi daging gabehata di mana mungkin nomor sekian. Itu juga sebenarnya harus dirombak. Mungkin itu harus dikaji ulang. Apakah sudah saatnya juga kita harus makan-makan jam 10, jam 11? Tidak pas sebenarnya. Alai, saya jodoh itu madok, ngah somalan ya mang. Atau mah ulu somal baluk mesti naroha. Hasomalan ini belum tentu dengan. Ya, bukan berarti kita tidak bisa makan. Bukan berarti huria tidak mengeluarkan itu. Alai nek takas nang holna nang sudi ma ikut terkait sudi rohani jolma mereng Tuhan Yesusi. Ulang gabe tu makna makanan Natal naing. Itu nomor sekian. Di sido sampai didok tu si Musa. Yang mereka bangga-banggakan Tuhan mengetahui itu. Nok berdua hari atsugari mati si Musa adong kuburan pasti lalu sini marsoba bakal mameli. Ibu tu hatai di. Alai kemudian di si Musa di pamangan ngomong di pamangan di Yesus. Ada ni tu hamuna keluarga akenakon nanaing buat tutup di juna badie. Didot dibagat satu pukon asin ni roha. Dan kope asin ni roha doon. Ya. Haris doon. Grace doon. Anugerah doon. Sileo-leo doon. Alani boleh sileo-leo do ikon argadui. Unang tikis warong danak soyosong ini nama angguk tamangi do tu dia mata. Alani ngadong tak taturehon. Hati-hati. Arang do songoni barita. Lehoma Tuhan tuau. Dak danak. Bololok ko tuau dak danak. Ulu piau calo situa. Inna. Nung dilean. Yang dia tureho dak danaki. Ujungnya yang dak tureho ibu Tuhaning. Itu. Hati-hati juga. Unang asal majaloi hita. Abi dak taboto na tajaloi songudi do. Tak tureho nung dilean ba. Itu tong hak na do da. Ay mana mangaleho ni. Ro Tuhani ilo kokoi jalo ho. Nung dilio dengi para mia po sirawato atong na sepiting bari hoin na ialap. Arang nohonot tadi si ala silio leo do danakon asini roha doon ikon nang beringot tama di hamwa kana toras asa 00 si malolong muna lahu managudagu danakon tu Yesus natapes tahoni. Ngate. Tanggat tu sialahon kejadian sadarion. Aliat tusan nasi dia manon alaung rekam jejak di digital di TV. Berbahagia mana sih dia? Berbahagia mahamu. Anggo hamu orang yang boto hamu nanti tanggal 3 hamu terdiri. Boto hamu tanggal 3 hamu terdiri. Boto hamu na tanggal 3 hamu marong asaripe, bebe lagi mah. Isi padita masuk-masuk. Aku terdahnya mang. Indah museng. Tengi boto isi padita na masuk-masuk mana? Bangga susah bekan. Hatani jamitai. Bebe lagi jamitai, uncol mana pesi dada. Ala puha, dang 00 behita tu hatani ni bata. Terbukti runangi kan? Ngacara kita nang membawa Alkitab, ngacara kita membawa Bibil. Kalau nol bata dapat YouTube. Dang 00 benwai kita tu asin rohani bata asa dana hope di hamuaka. Ruas ni huria nama buat dana kon. Tugu-tugu kamu mana sih dia tu ajar ni bata. Amin. Tak songon akka huria na asik kita. Mulununga terdiri di bagasan gor ni bata ama anak dotor dia menjadi ahli waris kerajaan Allah. Amin.
Rap tertanam, rap mate, rap hehe imana doho Jesus ido. Asa unang gabi hamu pamasuk ko di mana tu harajaw ni bata hamu mau ucap musay margiti dia. Masuk magudang may ibana dang diajari hamu na. Marguru malua pe mana terlebat, marguru malua pe tungad dalan. Tengah tu syaitan di bata. Ya. Las doho may mana tarela-ela ni portibion. Gabi di pardiri may musay imana di akka aliran na asing. Di salam kama di gojap pemain mana pigi heli sakyo pateli terdidi apa tong berdusai akadu sana bu subuh diampuni di ale bulu sadar do hita akan okyadi di 2 hari 3 hari bertobat anggu calon tu hatta lo undang lasamu pa masuk ke tu harajoni bata hamu tong keluar honda sida alani ajari hamu matakas asini roha grace anugerah sileo lehoni tu hamu natoras asa nung atar surat guarna di Banua Gijang ate idon bolu hucaho kami pe guarna tang dohok margana atar surat di buku nabadion tar surat do guarna di Banua Gijang ate tak pola dohok marga di sinatabe di aktena iba do marga ni sotung dia rohamunan nobah si jaha pe di taun nagabi halak Jawa sudi hami Banua daw tar surat do guarmuna di Banua Gijang ate natabe na jului margai do goar si turus inna kan si marpaung inna kan si pasar ribu inna ya si kultum si tobing si raja guguk inna kan goar de alai anggo di buku nabadion tersurat do goarna di buku pustaha hamuluani di tikimatu apa nasida sasetona di akhir ningoluna goarna ido yang ido rupani ale sianu satano parang dagingmu kolang kuhari do sa sitongna tang do ale misalnya do ale Johnny Sitorus tang gabe do Sitorus sudi ditanam guarido ala guarido lipa masuk guarido tong di pabomot ala be songoni mo do opu si baluhap inom seng mo ibano popuna sa sitongna nang tabay-tabay malay guarido rap tertanam rak hehe doh Yesus Kristus. Gabi na puna ni bata may ibana. Alani selamat mari hamu natoras. Pagudang-gudak kamu may ibana. Ya, marsitu tu mahamu. Asa gabi akka anak ni bata, buru ni bata ibana. Asa toktong tahasi holi di bagasan haporsion di bata. Mangulu dak danakon. Asa gabi dihita asin rohain di bata. Do hasitongan di bata ido haluota asa gabe parjabar nasida di harajaon Banua Gijangi alani ing takas dohonon nami tu hamu natoras nang marjajan no kamuna di joloni di bata asa ajari hamu manasida pagudak-gudak kauma di asi ni rohani di bata ala si leo di tajamot tomai tatangyak komai asa gai magudang madabot asini roha di tonga-tonga ni padani ngoluta di pasu-pasu tu hatta mahamu keluarga terlumobi akaina naradut lahu manangyakon dohot sudi akka ama pe asa adong tanggung jawab tasongon ama naing gabi dohot hamuna manangyakoni pagudang-gudak koni di bagasan asini roha ni debata. Amin. Martang yang mahita. Oleh Tuhan pardenggan bahasa di sodong kami manglopi tangat tua dupamu oleh Tuhan disaluhut dengan di basam. Marhite hatam nang hubigi kami di bagasan sadarion. Marhite holongmu tuhami jolma di loko anakmu nasasadai radedo ibana di bata na marhasangapon anak ni di bata na marhamuliau ni gabi jolma lauho mangusehon tuhami asini roha dohot hasitongan asa sai pergugum memahami makanguluhon asini rohami asa sai tuktong kuhangulu kami hulakodon mabuan hami marhasitongan asanang akka pesta Natal naung hu pestau kami nasa lilingon takas mapestai majakoko
tubuh di bagasan ngulu nami. Asa tong ho maringan di tengah-tengah nami, maringan di bagasan ngulu nami, maringan di tengah-tengah ni rumah tangga nami. Asa di si hami taruli di haluaon, di pasu-pasu, nasian hamoraum. Ale Tuhan, nunggu bigi kami akan tikting damasa di bagasan tikyo. Terlumoy ma di tikting, ditabayho akalas ni roha, nataba akayanakon, di tonga-tonga ni bagas ni keluarga besar haga BP Bonang Indah. Jalalao si bagasa tikon, patupau ni huriama padidion na badia tualu halak akayanakon nami. Homa Tuhan, marhiti tordiming, namian marhiti natorasna. Pagudang-udang pun nasida, asa gabe silolehon na ilomon, anugrah na pinasaha mo di pagudang-gudang. Asa gabe takas hami, makanguluhon asini roham, di tonga-tonga ni ngulunan. Ali Tuhan, jala totong hami maduk malihat itu culum, ala di patupaho sudi akan daulina denggan di tonga-tonga ni huriamon. Na martaba akka ula-ula, martaba akan nabui pasikopo pada sipon akka ula-ula di bagasatikon sian dewan marturia, lau pamujion ben sangap ni guarmo. Nasongoni sian keluarga ni naposom mama nama situ ATM Pasaribu Inang Buru Huta Barat. Keluarga ni amanami silain Inang Buru Purba. Atau pasikopon akalas ni roha di akka suasana Natal di bagasan akka pertikianon. Tabay baka paso-paso. Tabay akalas ni roha. Suksuk ben Tuhan. Akan nabuy mapandasi jelas ni roha di asin ni rohami jakonom may jakon nasida may jakonon nami may marhiti akka pasu-pasum marhiti akka yanakon nami marhiti akka padaraman dohot nabuy mapanlas roha nami di portibio nalay nang lupa hami Tuhan hatami do nagabi ujahan ni saluhutna asa hu argaho kami asini roha na si akoy dohot keluarga ni amanami estubing inang calo situa buru raja gugu nabutu tu gabi sonang pakilanan nami bolon nunga masuk tu bagas joroon natung macay uli ingananon do inganan pertangyangan ni nakanaposom di ruang konsistori nabuno ni sada sian akka na asing nabuy pamorahon nabuy pasonako kami lahu mamuji do pasangapoko akka ruar perpuri do sa sitong nay ali Tuhan alay doho di nagawi mapay kami lasroha nami mian di tonga-tonga ni bagas joronon ala daging nanyod do sa sitong na bagas joro na sa sitong na ala lima dang lupa hami Tuhan tutu laho pature-ture honi asa tung las rohani huriam terlumo binas roham marnida majalo akka parsobaon nami ali Tuhan di bagasatiko pakaruas di huriam na tongod di bagasana kaparsahiton tuhoma ho pasahat kami tuhoma hay mga luwalo asa toktong ho pamotoy di saluhut na jala ho mga lon hapatian na pinuji maho Tuhan disudi asin ni roham pangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus partangi yang hami tuho amen. Papa sahak ma penglihatan na umuli tuado pani debata di tiki na mared dehita. Tubuh si pano, raja si
Puriani tu hata sahak mahita tu ibadah padidion tu dak danak. Selani mangarade mahita marhite nama rede hita syabuke di nomor 146 ayat 1 dot ayat 2. Martangi yang mahita. Ali amana mina di Banua Gijang, narodo hami 7 buan akadak danakon. Saya si maroham jalo mana sida gabe anakom. Pasu-pasu jala pargugui mana sida mangyahi hanguluan sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan dak danak sididionon. Tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibio ninna madok akka sisianna. Pudai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan gua ni debata ama. Dohot anak, dohot toldi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sedang aku do hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsia doho didi diapotan hanguluan. Alana so porsia hona uhum sugut. Tanyok kamu ma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Ala dipicang akasisian naima nama buah ni. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugu marohana didok ma. Loas hamu ma akadak danakiro tuau. Unang orai hamu nasida. Dia kasih songoni do harajau ni debata. Na tutudo na hudokot tu hamu. Manang isepe anggo sosongo danak ibana majalo harajau ni debata. Tang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akada danaki. Dape homatangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong dia hamu na akan atoras na mabuat danak tu pandidion na badiai. Hati dakon hamu majulu ha porsia otai. Au porsia au porsia ditodi parbadia. Atong alusi hamu mahata na husukutonon na parjulu. Di pangido hamu nuaeng di dio danakon tu bagasan na ni hapor siamuna. Sahalinai. Di pangido hamu nuaeng di dion akadak danakon tu bagasan na ni hapor siamuna. Na paduahon. BH nauludo hamu maudaya nak komunaon asali boto jala dihutun nasida hatai ni bata na patuluhon nauludo hamu marsuru nasida tu gereja doh tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus
Atong tapasaha manasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiai. Romahamu tujuluan. Sasada keluarga ma boy ma hudul hamuna. Ale Risdo Theo Elvano Bintang Udi di mau tu bagasan guarni bata ama tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Sadiramoti de bata ma ho di hamo motu harajauna olat nyon satro di saliling nililingna. Amin. Ale Jeden Matias Argado Udi di mahu tu bagasan guarni bata ama tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Sadiramoti de bata mahu di habongot motu harajaun di bata olat nyon satro di saliling nililingna. Amin. Ale Alture Gia Salpatrais Udi di mahu tu bagasan guarni bata ama tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Sadiramu ti di bata mahu di hamot mo tu harajaun di bata olat nyo satro di saliling nililingna. Amin. Oke. Ale Marcel Halomuan Udi di mahu tu bagasan guarni bata ama tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Sadiramu ti de bata mahu di habongot mo tu harajaun di bata ola nyon sahatru di saliling nililingna. Amin. Iya, diputar. Ale Juan Benedict Kudi di mahu tu bagasan guarni bata ama tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin.
Sa diramu ti bata maho di hamot mon tu harajaon di bata olat nyon saat ru di saliling-liling na. Amen. Ale Cornelius As'er Abednego. Kudi di maho tu bagasan guardi bata ama, tu bagasan guardi anak na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guardi tod di parbadia. Amin. Sadiramu ti di bata maho di hamot mon tu harajaon na, olat nyo satro di saliling nililing na. Amin. Ale Elnatan Kevin Almor. Kudi maho tu bagasan guarni bata ama, tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Sadiramu ti bata maho di hamot pon tu harajaon di bata olat nyo satro di saliling nililing na. Amin. Ale Takas Salomo. Kudi di maho tu bagasan guardi bata ama, tu bagasan guardi anak na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guardi tod di parbadia. Amin. Sadiramu ti bata maho di hamot mo tu harajaon na olat nyo satro di saliling nililing na. Amin. Atong ni hamuna toras, jongjong mahamu dengan namula. Partangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat kami akadat dan aku tuho. Jala di jako kodo na sida gabe anak konmu marhiti-hiti padi dion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanah on. Jala gabe panian di hanguluan na saling liling na. Asi maroham doho dia kena toras ni dak danakon. Sai pargogo jala ajari mana sida mana guno udak danakon tuho. Asarap na sida taruli di akka arta ni harajomu. Ale amanami na di bandu agijang sa pinarbadia maguarmu. Sa Roma harajonmu, sa saup malobon ni roham di banu atau ngaon sonda di banu agijang. Lehoma tuhami sadarun hanguluan siapari. Siya sama dosa nami songo panesanami dosa inong namar dosa tuhami. Ngunang hami tugi hotu panguncunan. Palua mahame sian pangago. Aihona puna harajaon. Dot hagugon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Jongjong mahita sa luhut na. Marede mahita sa bukiri nomor 140 ayat 6. Tuhan
Tung sotarasan do dengan bahasa ni debata tu hita. Ai gabi daging do ibana Roma nopot hitaun jalama ringanan di tonga-tonga ni hitaun. Jakob ma ibana nang Roma buan haluau ni. Hujakun hami maho ale Tuhan nang roh manopot hami. Ainung agabi mertua hami alam ringanan ho tonga-tonga nami. Gabi daging mahatai, debata gabi jolma, Yesus maringanan di tengah-tengah ta. Di rumari do dirina asa dapot hatuau kita. Gabi marmulia nang jolma huhut badia. Alani ihi tadda nang maringan ibana di tengah-tengah ni hitau. Tarida maisan hamu baun ni rohata. Ala nang Yesus maringan di hita. Yesus maringan dia. Menasonang awon tungami rohaki. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Menasonang doa untuk Yesus Allah. Dung Yesus maringan dia. Kapasahat mapiliata tu harajaun di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Kodo hararwani saluhu silolehon na dingga doho nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat hami masyan na nilihom itu hami pelian nami tuho. Sa jalo megabi uap na husus di julom. Pasu-pasu majala ramoti asau perhasi yang hami pelianon. Pati buluhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silolehom itu hami. Asalam gergir hai madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say pinarbadi maguarmu. Say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami. Unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim.
Kalau sudah kaima jong mahita salihutna. Hurian itu hatah di hamu ruas ni huriaon. Naung sipul salihutna las ni rohata di Natal na padua honon. Tutu tajakon ma hatani di bata nang marsaringar di hita di bagas satikon. Laut tapadomu nang tupadidion na badia. Salani di somahami sude parhubas nama kubasi huriana di bagas satikon. Pasahato tuhamu akadamang doho dainang akan akunami ribanya na posobulong nadong di tonga-tonga di bagas coroon. Songoni nang anong di tonga-tonga di bagas Taganup. Pasahatami ma, selamat hari Natal. Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Horas marihita salihutna. Horas, horas, horas. Untuk sementara, Amang Pasaribu, kita dokumentasi sebentar dengan orang tua pendidik. Somaita kena. Petugas somaita.
Tuh, metong-metong gimana, Bay? Asa songuna manis. Ah, itu. Oke. Ya, keluarga dengan pendeta ya. Oke.